Yesus ulu kegeluhenku, Kam me ngenca pengendesenku. Lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, perdehen pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugelem pedah ras padanndu, kusembah Kam i bas geluhku. Yesus ulu kegeluhenku, Kam me ngenca pengendesenku. Lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, perdehen pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugelem pedah ras padanndu, kusembah Kam i bas geluhku. Mari dage sipesikap pusuh peratenta guna menaken kebaktinta. Turang ras senina i bas gelar Yesus Kristus, minggu enda e me Minggu Permata, si ngingetken kita maka anak permata e me rudang-rudang gerejanta. I bas minggu enda pe mabai permata secara khusus guna nginget tugas ras tanggung jawabna selaku rudang-rudang gerejanta. Ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 313, bagin si pemena ibabai song leader ras organista. I bas gelar Dibata Bapa si nepa doni ras isina kerina, i bas gelar Tuhan Yesus si erkeleng ate man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si negu-negu kegeluhen anak-anakNa. Meriahlah ukurndu si ngidah kemulian Dibata i bas geluhndu, janah si ncidahken kemulian e i bas kegeluhen si tep-tep wari. Damelah sikerajangenndu si reh ndahi Tuhan. Amin. I bas tahun pewaluhken kenca Josia jadi raja, tupung ia nguda denga kal, ia mulai nembah man Dibata nini-ninina Raja Daud. 2 Kronika 34 ayat 3a. Erpalasken kata Dibata enda sipuji Ia, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 319 bagin si pemena. Sada soranta muji Dibatanta, Ia jine si njayang kegeluhenta. Lalap Ia kelegi tinapana, mbelang mekap tetap pasu-pasuna. Turang ras senina, Dibata makeken anak si nguda bagi si Jusup, Jesaya, Jeremia ras si debanna, temanna pekena-kena bangsaNa. Tuhan Jesus pe makeken anak si nguda jadi ajar-ajarNa nehken sura-suraNa i doni enda. Genduari, Dibata pe tetap njujurken anak si nguda jadi anak panah si ntelap guna nerusken dahin pelayanen gereja. Anak permata, e me rudang-rudang i bas jabu, gereja ras masyarakat. Bujur ikataken kami, o Tuhan, i bas sura-suraNdu si mehuli si itetapkenNdu i bas kegeluhen kami. Dibata masu-masu ras engkawali rudang-rudang gereja, dingen idilona jadi pasu-pasu ku sekelewetna. Iperlengkapi Dibata anak-anakNa alu erbage-bage kengasupen, ibere Dibata kesempaten i bas paksa kiningudanna, gelah encidahken kegeluhen si mehuli. Bujur ikataken kami, o Tuhan, ijujurkenNdu anak-anak kami jadi rudang-rudang gereja si meherga, si jadi kebayaken kami kerina. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa man anak si nguda alu ngendeken Kitab Ende-enden 424 bagin si pemena. Kinata kegeluhen rudang-rudang gereja. Pustaka Si Badia naksiken maka Dibata make nterem anak si nguda jadi nabi bage pe rasul. Jadi teman erdahin pekena-kena doni enda. Kuga nge genduari kecibal geluh anak singuda i bas kegeluhen gerejanta. Ngaku kami, o Tuhan, megati kal kami kurang pentar, nggeluh i bas pendilondu selaku rudang-rudang gereja. Megati kami pesenangken diri kami saja, la kami ngasup nulak pengajuk doni enda. Tuhan, alemi min kami. Dibata ngkuhi kegeluhen gereja alu mereken anak permata selaku rudang-rudang gerejana. Tapi melala rudang-rudang e melus erkiteken kurang sikap cibalna ras si pekena-kenasa. Ngaku kami, o Tuhan, megati kami kurang ngergaken anak kami, rudang-rudang gerejandu. Lenga kami ngasup megiken sora pusuhna. Kurang denga kami erlajar i bas ngajari ras mendukung ia. O Tuhan, alemi min kami. O Tuhanku, alemi min salah dosaku, alemi min. O Tuhanku, alemi min salah dosaku, alemi min. Kenca kam ngakuken kesalahenndu, e maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu kerina kam si enggo ngakuken dosandu. Nina, "Jeralah kempak Tuhan Dibatandu, Ia melias dingen dem perkuah ate, Ia pesabar janah tetap icikepNa padanNa. Tetap Ia nggit ngalemi dosandu, jenari la kam iukumNa." Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 373 bagin si pemena. pengogen Kata Dibata, bagin si pemena, si nibuat i bas Padan si Ndekah, Kitap Masmur, bindu 119, ayat 9 seh ku ayat 16. Masmur bindu 119, ayat 9 seh ku ayat 16, iogeken kami man banta kerina bagenda Kata Dibata. Kepatuhen nandangi undang-undang Tuhan. Kuga banci anak perana njagai geluhna maka la erpandangen, e me alu ngikutken kataNdu. Alu bulat ukurku kucubaken ndarami Kam, ola pediat aku nilah i bas kataNdu nari. Undang-undangNdu kubuniken i bas ukurku, gelah ola kuerdosa man baNdu. Kupuji Kam, o Tuhan, ajari aku peraturen-peraturenNdu. Usur ateku melaskenca kerina undang-undang si enggo iberekenNdu. I bas ndalanken perentah-perentahNdu meriah kuakap, riahen asangken ndatken erta-erta si melala. Kerina keputusenNdu kukusur-kusur i bas pusuhku, kupergermetken pelajaren si iberekenNdu. Meriah ateku i bas ndalanken undang-undangNdu, kataNdu la kulupaken. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mari sipesikap pusuhta guna ngaloken Kata Dibata ras kita lebe ertoto, ertoto kita. Terpujilah Kam, Tuhan Dibata, Bapa, si la erngadi-ngadi nehken kuasa ras keleng ateNdu man kami. Meriah kal ukur kami i bas wariNdu si badia enda. IberekenNdu kena kesempaten man kami guna ngaloken KataNdu. Aminna i bas kami ersembah man baNdu paksa enda, ilakoken kami arah ingan kami sekalak-sekalak. Tapi tek kal kami, Tuhan, Kam tetap hadir ku tengah-tengah kami, ngerana man kami kerina anak-anakNdu. I bas paksa enda kami enggo ersikap guna ngaloken KataNdu. Peseh dage kai kin sura-suraNdu man kami kerina anak-anakNdu. Ngeranalah Kam erkelang-kelangken kemahenNdu, Tuhan. KemahenNdu pe enggo ersikap guna ipakeNdu lako peseh kebenaren KataNdu man kami kerina. Bagenda me pertoton kami, sebab kami reh arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bapa nande senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, mari sibuka Pustaka Si Badia sialoken Kata Dibata, ibuat i bas Padan si Mbaru, e me kap i bas surat Paulus si peduaken man Timotius, 2 Timotius bindu 2 ayat 1 seh ku ayat 5. 2 Timotius bindu 2 ayat 1 seh ku ayat 5. Bagenda Kata Dibata iogeken kami. Tapi kam, o anakku, lias ate Dibatalah mpegegehi kam, si enggo jadi sikerajangenta erkiteken persadanta ras Kristus Jesus. Kai si enggo ibegindu i bas aku nari i lebe-lebe nterem saksi, endeskenlah man kalak si ertanggung jawab, si ngasup ngajarkenca ka man kalak si deban. Ikutlah kam i bas ngenanami kiniseran jadi laskar Kristus Jesus si tutus. Sekalak laskar si sangana ertugas la icampurina urusen kegeluhen si deban, gelah ngena ate komendanna. Sekalak si ikut i bas perlumban labo banci menang adi la kin patuh nandangi peraturen-peraturen si lit i bas perlumban e. Seh i jenda. Mejuah-juah man banta kerinana. Bapa nande, senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, tentu patut kita ngataken bujur man Tuhan, sebab i bas tahun enda anak-anakta Permata ngerayaken ulang tahun pe-72-ken. Tepatna i bas tanggal 12 September. E maka man bandu kam orang tua, adi i je anakta Permata, banci katakenndu, "Selamat ulang tahun, nakku." Sebab meriah ukurta erkite-kiteken 72 tahun usia Permata i tengah-tengah gerejanta. Adi sinen perdalinen kegeluhen anak-anak perana si nguda-nguda i tengah-tengah gerejanta, i bas tahun 40-an, i je tuhu-tuhu anak-anakta Permata, baik si dilaki bage pe si diberu, enggo encidahken uga ia muat bagin i bas perdalinen kegeluhen berbangsa ras bernegara, termasuk kegeluhen i tengah-tengah gerejanta. Sekitar tahun 40-an lit nai organisasi nandangi diberu i bas gereja, kalak Karo, kalak nguda denga, gelarna CMCM, Christelijk Meisjes Club Maju. Jadi, enda organisasi man si nguda-nguda diberu, perempuan. Christelijk Meisjes Club Maju. Jenari man si dilaki lit ka organisasi gelarna BKDK, Bond Kristen Dilaki Karo. Bond Kristen Dilaki Karo. Jadi adi sinen i je, tahun sekitar 40-an, maka kalak si nguda i tengah-tengah gerejanta pe enggo menunjukken eksistensina. Berperan ia guna muat bagin i bas perdalinen kegeluhen berbangsa ras negara, termasuk i tengah-tengah gerejanta. Tuhu Permata GBKP i bas kongresna si pemena, tanggal 12 September tahun 1948 i Kabanjahe, i je me itetapken kerna gelar Permata. Tapi situhuna, ope denga kongres si pemena, gelar Permata e enggo lit. Tapi sanga si e igelari denga alu gelar labo bagi Permata si genduari. Tapi gelar si ibereken e me kap Persatuan Mempertahankan Agama dan Tanah Air. Em nai kepanjangan dari Permata tangtangna. Persatuan Mempertahankan Agama dan Tanah Air. Jadi, enda enggo lit i bas tahun 1946. Jadi, 2 tahun ope denga Kongres Permata si pemena, enggo lit gelar Permata sanga si e. Tapi fokusna sanga si e dua. E mekap secara eksternal, uga pemuda gereja ikut mengisi dan mempertahankan kemerdekaan si enggo ialoken bangsanta i bas tahun 1945. Jenari secara internal, e mekap iarapken gelah Permata, anak perana si nguda-nguda, si enggo ngaloken kemerdekaan i tengah-tengah bangsa ras negaranta, banci tetap mempertahanken gerejanta GBKP. E tahun 46. E makana perubahan gelar Permata enda terjadi i bas kongres si pemena tanggal 12 September tahun 1948, i je me itetapken gelarna Permata, e me kap perpulungen man anak gerejanta. Engkai makana terjadi perubahan? Sebab sanga si e ersada arih gelah lebih fokus pemuda gereja i bas dahin-dahin gereja, iban me gelarna Permata. Perpulungen man anak gerejanta. Tapi enda pe lenga gelarna persadaan. Perubahan gelar Permata dari perpulungen man anak gerejanta menjadi persadaan man anak gerejanta, enda terjadi kenca kongres pe-11-aken i Medan tahun 1978. Jadi adi sinen i je dinamika kegeluhen Permata i tengah-tengah bangsa ras negara bage pe gerejanta sangat-sangat dinamis. Dari awalna gelarna Persatuan Mempertahankan Agama dan Gereja, lalu berubah menjadi perpulungen man anak gerejanta, jenari kedungenna berubah menjadi gelarna persadaan man anak gerejanta. Janah enda me genduari kepanjangen dari Permata. Bapa nande senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Engkai makana menarik kal kita ncakapken i bas kegeluhenta, khususna i bas kita mperingeti 78 tahun anak-anakta Permata i bas tahun enda. Gelah sieteh ras-ras, antara tahun 2020 seh kari ku tahun 2035, Indonesia akan menikmati bonus demografi. Bonus demografi ertina i ja antara tahun 2020 seh 2025, penduduk Indonesia 64% adalah orang muda, produktif, usia produktif. Jadi iprediksi kari kira-kira penduduk Indonesia e lebih kurang 297 juta. Dari 297 juta, 64% di antara tahun 2020 sampai 2035 itu adalah orang muda. Jadi, em ikataken Indonesia akan menikmati bonus demografi. Sebab penduduk Indonesia 15 tahun ke depan ini usia produktif itu mayoritas. E makana kita harus mempersiapkan kalak muda. Gelah keberlangsungan bangsa ras negaranta enda, keberlangsungan gerejanta, ini menjadi hal yang sangat penting. Puji Tuhan, GBKP kepeken enggo menyikapi si enda. Tahun si reh, sasaran program pelayanan GBKP adalah generasi muda menjadi berkat. Jadi tahun si reh program-programta akan menjangkau orang-orang muda. Bagaimana orang-orang muda di tengah-tengah gereja kita, dia mengambil kontribusi, bukan menjadi objek, tapi menjadi subjek, menjadi pelaku i bas dahin-dahin gerejanta. E makana iarapken kami, gelah kerina perpulungen, runggun, klasis, bage pe secara sinodal, uga kita tuhu-tuhu mempersiapkan generasi muda dan memberikan ruang yang cukup luas, gelah generasi muda tuhu-tuhu menjadi berkat i tengah-tengah gerejanta, i tengah-tengah bangsa ras negaranta, bage pe i tengah-tengah kegeluhenta. Adi iberekenlah kesempaten man kalak muda, maka situhuna orang muda akan melakukan banyak hal i bas kegeluhenna. Telu bagin pengogen Kata Dibata si enggo sibegiken ras-ras ndai, baik i bas invokasio, i bas pengogen si pemena, bage pe bahan khotbah ndai, enda nuriken uga kalak muda, nai-nai nari adi ibereken ruang ras kesempaten, maka situhuna dia akan menjadi luar biasa. Mari sibenaken lebe i bas sekalak muda, gelarna e me kap Josia. Ia sekalak raja. Ia iangkat jadi raja umur 8 tahun. Banci bayangkenndu. Nguda denga kal ia, 8 tahun. Dana i bas masa Josia lebih kurang 30 tahun ia jadi raja, melala kal terjadi pembaharuan-pembaharuan si ilakoken Josia. Erkite-kiteken Josia orang muda, dia banyak melakukan perubahan-perubahan i tengah-tengah kegeluhen kalak Juda tupung paksa si e. Perubahan yang paling mendasar adalah perubahan peribadatan kalak Israel. Josia nggantiken bapana Raja Amon. Tuhu bapana Amon, ia labo erkemalangen man Tuhan. Tapi sangat menarik, Josia la usihna bapana, tapi usihna ninina, e me kap Daud. Jadi kepeken orang muda ini akan mencontoh orang yang ada di sekitarnya. Mudah-mudahan orang muda mencontoh hal-hal yang positif. Memang si mehulina, orang tuana nge si mereken usihen-usihen man anak-anakna. Gelah e banci mempengaruhi ku bas anak e. Tapi luar biasa. Orang tua Josia gelarna Raja Amon, perbahanen ras cara nggeluhna ndauh kal i bas Dibata nari. Tapi la si e kepeken si mempengaruhi Josia. Si mempengaruhi kegeluhen Josia adalah uga ia ngusih nini bulangna, Daud. Janah e mempengaruhi ku bas karakterna selaku kalak muda. Lit piga-piga hal si ilakoken Josia selaku kalak muda. Si pertama e me kap ia ngelakoken si ngena ate Tuhan. Kepeken ngelakoken si ngena ate Tuhan tidak mengenal usia. Ngelakoken si ngena ate Tuhan itu tergantung uga kita merespon kerna uga keleng ate Tuhan nandangi kita. Si peduaken, si luar biasa i bas Josia e me kap, aminna nguda denga ia, ikutkenna kerina undang-undang Dibata. Dia dalam usia muda, dia sangat dipengaruhi oleh kepatuhan kepada firman Tuhan. Janah em si mempengaruhi kegeluhen Josia. Si peteluken, ibersihkenna kerina Juda, Jerusalem, i bas kerina pengajaren-pengajaren si la ngena ate Tuhan. Jadi, Josia melakukan reformasi besar-besaran i bas masa ia selaku raja. Bahkan adi ogendu kari kelanjuten i bas 2 Kronika 34, i je ituriken uga Josia melakukan reformasi terhadap peribadatan orang Israel, kenca idatna kitab Musa yang sudah lama tersembunyi, tersimpan di bawah rumah pertoton. Dan ketika dia menemukan kitab itu, tupung ibangunna rumah pertoton, idatna kerna perintah-perintah Tuhan man Musa, janah em idalankenna, terjadi reformasi yang luar biasa i bas kegeluhen kalak Israel. E maka reformasi kiniteken i bas Josia, masa Josia. Patung-patung Dewi Asyera iancurken. Patung-patung Baal iancurken. Gana-gana iancurken. Kerina iancurken Josia. Adi hal-hal si lanai si ngena ate Tuhan. Itulah Josia. Ia kalak muda, tapi memiliki cara nggeluh si luar biasa. Si peduaken, e me kap Timotius, rikutken pengogenta enda nai. Timotius agak berbeda ras Josia. Josia ndai, dia tidak dipengaruhi oleh bapana si Amon, si la erngena ate Tuhan, la erkemalangen man Tuhan. Tapi Timotius, dia dididik oleh seorang ibu yang luar biasa, yang takut akan Tuhan. Gelar nandena Eunike. Dan dia juga dididik oleh seorang nini, gelar ninina Lois. Jadi kepeken harus diakui peran nande mempengaruhi kepada generasi muda luar biasa. Peran nande i tengah-tengah jabu guna mendidik orang muda secara spiritualitas, secara kiniteken, ini sangat berdampak. Contohnya Timotius. Timotius ididik dua diberu, sada nandena gelarna Eunike, ras nini tudungna gelarna Lois. Dan ini mempengaruhi ku bas karakterna selaku kalak si muda. Bayangkenndu, itadingken Paulus me Timotius enda guna jadi pemimpin i kota Epesus tupung paksa si. Umurna nguda denga. Epesus adalah kota pelabuhan. Epesus adalah metropolitan pada zamannya. Sementara i je me itamaken Paulus ia guna ngepkep, mpermakani perpulungen i Epesus. Kuakap, adi labo itandai Paulus tuhu-tuhu karakter Timotius, labo pang ia namaken Timotius guna jadi permakan i kota Epesus tupung paksa si. Tapi Paulus mengenal siapa Timotius. Dia dididik oleh wanita-wanita yang beriman. Dia dididik oleh ibunya, dia dididik oleh neneknya yang takut akan Tuhan. Dan ternyata bukan pengalaman yang paling penting, tapi karakter iman itu menjadi pondasi yang penting untuk melakukan sesuatu. Timotius lenga lit pengalamenna erkite-kiteken nguda denga ia. Bali ras Josia, nguda denga ia. Tapi dia memiliki karakter yang baik selaku kalak nguda. I bas sada paksa, Insinyur Soekarno, Presiden pertama Republik Indonesia, pernah berpidato di depan rakyat Indonesia, khususnya orang muda. Dia katakan demikian, "Berikan aku 1000 orang tua, niscaya akan kucabut Semeru dari akarnya. Beri aku 10 pemuda, niscaya akan kuguncangkan dunia." Itu pidato Soekarno yang menggegar, yang membangkitkan semangat orang muda. Kuulihi. Soekarno pernah berpidato, "Beri aku 1000 orang tua, niscaya akan kucabut Semeru." Semeru ertina gunung, dari akarnya. "Beri aku 10 pemuda, niscaya akan kuguncangkan dunia." Jadi luar biasa. Justru Soekarno sanga si e guna membangkitkan semangat orang muda, bahwa seorang muda yang memiliki kualitas yang baik, memiliki visi yang luar biasa, maka dia akan bisa mengguncang dunia. Labo soal buena. Ndai adi orang tua 10.000 nina pindo Soekarno, adi orang muda cukup 10 saja. Ternyata bukan persoalan banyak, tapi persoalan kualitas. Kita ngerana soal kualitas, ini penting. Orang-orang mudanta perlu kita persiapkan, orang muda yang memiliki kualitas, yang memiliki visi yang benar-benar kuat untuk melihat masa depan. Jadi labo persoalan mbue ntah lang, tapi persoalan uga kita memiliki kualitas i bas hidup. Kalak Karo lit kap istilahna me bage. Sada pe gia manukta gelah tekuaklah nina me bage. Melala pe manukta sada pe la tekuak me man gelehen nari ngenca. Tapi adi sada pe manukta tapi adi tekuak pagi-pagi kenca, lenga medak ise pe tekuak ia, medak kena jelma banna me luar biasa. Em goncangen sada manuk, banci sada kuta pe gempar banna adi tekuak ia. Megang me bage. Melala pe manuk ndai, la tekuak-tekuak me kita pe, nggeluh denga nge. Wah nge, ninta ka me bage. Lanai bo sehat ena, ntah cocoken man gelehen pe me bage, ninta ka bage. Jadi Soekarno puluhan tahun yang lalu pun sudah berbicara tentang orang muda. Bagaimana orang muda itu adalah orang yang memiliki potensi. Dan ternyata Paulus sudah lebih dahulu dari Soekarno memberikan kesempatan kepada orang muda. Memberikan kesempatan kepada orang muda. Enda luar biasa. Makana ibereken Paulus kesempatan man Timotius guna ngepkep perpulungen i Epesus. Padahal i Epesus e melala kal perbeben-perbeben, melala kal i je tantangen-tantangen, melala kal godaan-godaan. Memang banci jadi kemungkinan Timotius jatuh itu pasti, kemungkinan bisa. Tapi biasanya kan kita selalu belajar dari sebuah kegagalan, belajar dari sebuah pengalaman. Enda lenga kai pe kita enggo sangsi rusur nandangi anakta, lenga sibereken kesempatan. Dan kalau mereka diberikan kesempatan, kalau ada keliru salah, jangan terlalu langsung kita emosional, jangan langsung terlalu kalap dan panik. Biarkan, itulah proses. Orang muda adalah dunianya penuh dengan proses i bas si enda. Dan kita harus lihat realitas itu. Kalau kita tidak memberikan ruang dan kesempatan, tapi lebih lit kelebihan Paulus enda. Aminna la pe ia ras Timotius, tapi lalap idampingina Timotius. Lalap ipantona. Lalap dia membangun komunikasi dengan Timotius. E makana banna dua kali surat, bayangken min. Dia selalu berkomunikasi, membangun komunikasi dengan Timotius. Maka ini yang paling penting orang tua. Selalu membangun komunikasi dengan anaknya. Selalu membangun komunikasi dengan anak-anak. Tapi si terjadi mon-mon bagenda, anak-anakta enda tehndu. Riahen ka akapna ngerana-ngerana ras temanna me bage. Adi ras temanna tehndu. Adi ia WhatsApp, Facebook, berjam-jam banci. Tapi adi kita ras kita orang tuana, mon-mon 5 menit pe la ia ngerana ras kita, la kuteh. Engkai makana si? Mungkin erdandanken kai. Mungkin i bas komunikasita kita selalu mengambil posisi seolah-olah kita lebih tinggi, seolah-olah kita lebih tahu. Atau kita kurang empati terhadap dia. Adi anak muda sedap kal banna saja. Statusna saja banna bas Facebook. Lagi jomblo nina. Respon temanna luar biasa. Sama, nina ka, me bage. Adi bage anakta tulisna bas Facebook, lagi jomblo ni. Misko, bage saja pe kam, bage pe kam, ninta ka rusur. Langsung, kai gelarna, memberikan respon yang tidak empati, tidak peduli nandangi ia. Tapi Paulus berbeda dengan cara itu. Nah, kai si ilakoken oleh Paulus guna ningetken man Timotius, gelah selaku pemimpin banci ia tetap kuat? Paulus memakai dua gambaran. Sada laskar tentera, sada nari olahragawan. I bas si enda. Ini menarik. Kalau orang muda kan suka itu, kalau tentera kan jagoan, suka itu kan. Dan Olahragawan ini kan, orang muda itu kan suka kali kalau olahraga. Jadi Paulus ini pintar. Dia tahu apa yang menarik kepada orang muda. Dia buat. Dia kasih contoh yang membuat orang muda itu tertarik. Makanya kita perlu memberikan sesuatu yang tertarik kepada anak-anakta. Enda lang. Cerita kita ras anakta, rusur kataken, "Tendu, Nak, aku nai erdalan sekolah begini." Ninta rusur. Zaman genduari lanai lit kalak erdalan, bage situriken me rusur. "Erdalan nai aku, Nak, tehndu bage." Teka. "Tehndu nai pangan kami bagenda." Situriken rusur yang tidak lagi menarik man bana. Jawabna tai, "Kasihan mama miskin ya dulu ya," nina ka. "Miskin kam dulu ya," nina ka. Sebab enggo idahna genduari lanai bage, situriken yang sering kali dia tidak tertarik dengan situasi itu. Cobalah bercerita kita kepada anak-anak kita. Bangunlah hal-hal yang tertarik, menarik dia. Dia rasa i bas enda. Aku sentabi ya, apakah setuju kam tah lang, tapi aku, kami dua pupus kami, si ntua, si nguda-nguda diberu, si nomor 2 dilaki enggo ka anak perana kuliah, si ntua enggo erdahin. Ras anak si nguda, si dilaki, gelah akrab kal aku, kuban sapaan man bana, "Alo bro," ningku ka nge man bana. "Alo bro." Bas WA bage kami, "Apa kabar bro?" ningku ka. Mis ia, "Sehat bro," nina ka. Walaupun tehna aku bapana lang, lo bro nama bage. Tapi saya mau coba posisi supaya jangan dia merasa. Apalagi adi kataken kari pendeta, mis tertekan ia. Ih, maka pernah ku bage, "Ben, Ben, bapakmu pendeta, bapakmu pendeta." Mis ia langsung renduk bage. Lanai ia. Bang, seolah-olah adi anak pendeta harus tertib, adi anak la pendeta, ate-ate bage ka pe. Mis ia sinik bage. "Ben, Ben, bapakmu pendeta, bapakmu pendeta." Sinik ia mis bage. Mis, lebe tertekan ia, ya, makana mempelajari si e, kucubaken dia terlepas dari tekanan itu. Makana meriah akapna. "Halo bro," ningku, "Bro, sehat bro," nina ka. Oh, yang penting sudah mulai komunikasi dulu. Apakah tidak harus selalu seperti itu? Tapi aku ngidah ini sesuatu yang membangun komunikasi. Saja prinsip. Mungkin labo pas man bandu, masing-masinglah kita i bas enda. Tapi Paulus memakai gambaran laskar Kristus. Uga kin sekalak laskar? Paulus ngerana kerna sekalak laskar Kristus, prajurit. Sekalak laskar, dia hanya tahu apa yang diinginkan oleh komandannya. Dia tidak pernah hanya memikirkan dirinya. Dia selalu memikirkan apa yang dimau oleh komandannya. Makana Paulus selalu menekankan itu. Gelah si ngena ate Tuhan, ilah rusur daramindu. Ula si ngena atendu. Ikutlah akan perintah Tuhan, undang-undang Tuhan. Jangan ikut dengan keinginanmu. Seorang prajurit, adi idilo komandanna, selalu dia berkata, "Siap, Komandan." Dia tidak pernah menolak apa yang dikatakan komandannya. Apakah itu bisa dikerjakannya atau tidak, nanti sempurna atau tidak, itu urusan kedua. Tapi dia tidak pernah bilang, "Tidak, Komandan," dia bilang. Selalu jawabnya, "Siap, Komandan." Kenapa? Karena dia hanya tahu fokus apa yang harus kukerjakan seturut dengan apa yang dikatakan oleh komandanku. Itu seorang prajurit. Seorang prajurit la pernah ngukurken kerna dirina. Dia tidak pernah berfokus untuk dirinya, dia selalu berfokus kepada komandannya. Seorang muda yang berhasil, dia tidak hanya selalu hanya mengikutkan kedagingannya, tapi dia berfokus kepada perintah Tuhan. Mazmur 119 si enggo ioge ndai. I je isingetken banci kin kalak nguda nggeluh erkemalangen man Tuhan? Kuga banci anak perana njagai geluhna maka la erpandangen? Jangan lupa, orang muda, adi ia ngikutken geluh bagi si ngena ate Tuhan, dia bisa menjaga kegeluhenna la erpandangen i bas enda. Buktinya adalah Josia dan Timotius. Si peduaken. Gambaran si peduaken si ipake Paulus adalah olahragawan. Seorang olahragawan adalah orang yang disiplin. Dia sangat mematuhi aturan-aturan. Baru dia melakukan apa yang akan dia kerjakan. Standar kerja dia tahu. Seorang olahragawan orang yang sangat disiplin, sangat memperhatikan aturan-aturan i bas enda. Jadi, alu bage, Paulus ningetken man Timotius. Maka adi ia banci bagi sekalak laskar Kristus, bage pe sekalak olahragawan, maka ia pe banci jadi kalak si mehuli i bas enda. Bapa nande senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. I bas kita mperingeti 72 tahun ulang tahun Permata GBKP. Enda me kesempaten si mbelin. Bagaimana kita mempersiapkan generasi muda. Orang-orang muda kita harus maju. Pemuda-pemuda gereja kita harus banci berhasil i bas enda. Caranya apa? Yang paling utama adalah hidup takut akan Tuhan. Patuhi perintah Tuhan. Itu yang paling penting. Karena dasar kita untuk melangkah, dasar kita untuk sukses, adi enggo lit palasna, palasna e me kap mbiar dingen erkemalangen man Tuhan, itu akan bisa membuat kita sukses. Tapi kalau sukses kita lakukan tanpa dasar yang kuat, justru keberhasilan kita akan menjadi bencana karena tidak didasari dengan takut akan Tuhan i bas enda. Jadi, kuakap si paling penting i jenda adalah bagaimana kita mempersiapkan dasar yang kuat man anak-anakta. Kinitekenna, sebab i bas waktuna anak-anakta la mungkin ras kita lalap. Dia akan memiliki dunianya sendiri. Kita tidak mungkin menjaga anak-anak kita 24 jam terus bersama kita. Tapi adi lit dasar yang kuat, ku ja pe ia lawes, dia sudah memiliki dasar yang kuat, si erbahanca lanai kita sangsi bas enda. Aku pernah nai tugas i Jogja tahun 98 sebagai pandita i jah. Mekuah kal ateku lit sekalak pernanden mbiar kal rusur ngenen anakna. Sebab enda ndai mungkin belum kuat dasarnya. Bayangkenndu, tengah berngi teleponina aku. Pernanden enda i Kabanjahe teleponina aku, "Pandita, enggo berngi ya. Enggo nge man akapndu anakku e?" nina ka. Bayangkenndu min, bage penepon aku. "Bibi, bibi, latih nari kal akapndu bibingku," ningku. "Anakndu ndai ntah enggo lanai telu kali man, ntah lima kali man, kam lanai man-man i bas enda," ningku. Ertina kai? Berarti dia belum memiliki dasar yang kuat untuk anak itu. Kalau dia itu kan anak itu tahu dia kapan dia makan i bas enda. Tapi bage nina man bangku, "Pandita, enggo berngi ya, kuinget kal e, berngi, enggo tunduh ke telepon." Kering nina, "Kai ka maka nali telepon?" Telepon, kuangkat, "Kai be?" "Enggo man akapndu agindu ndai, Pandita?" nina, "Enggo berngi." "Ih, bi, enggo kap berngi enda, bi, enggo apa pe, enggo gelap, enggo tunduh kita enda, enggo man ia, bi, tenang kam, bi," ningku. Berikutna jumpa ras anakna aku, "Nakku, kenapa kam, mamakndu itu selalu teleponi pendeta, nanyakan kam?" "Iya, Pak, seringkali aku nggak ngabarin mama." "Ya, kalau begitu bangun komunikasi, anakku. Mungkin nandendu, kalau nggak dibangun komunikasi, dia khawatir apa yang terjadi sama kamu, makana bage. Komunikasi, nakku, ya." "Iya, Pak, iya, Pak," nina. Jenari lanai teleponi nandena aku rusur. Erdandanken lit komunikasi anakna ndai. Artina ngataken si man banta kerina, gelah tuhu-tuhu kita banci mempersiapkan diri. Selaku orang tua, mari kita mempersiapkan diri untuk anak-anak kita menjadi generasi muda yang luar biasa. Jenari man anak-anak kami Permata, i bas ulang tahunndu 72 enda. Bagi nina pidato Soekarno ndai, 10 pemuda pun bisa menggoncang dunia. Bukan soal banyaknya. Alu bage, kami yakin dan percaya, Permata GBKP akan bisa menggoncang dunia kalau dia memberikan kontribusi yang luar biasa i bas enda. Aku genduari enggo kuidah, wanita-wanita Karo luar biasa genduari maju. Usia muda, bukan lagi S1, S2, S3. Bahkan ada baru-baru ini, doktor orang Karo di Beru. Dia tamatan dari UPH. Belum sampai 30 tahun usianya, dia sudah doktor, jurusan hukum. Cepat sekali dia bisa berhasil. Dia menjadi doktor termuda, doktor tercepat juga. Karena dia bisa melakukan sesuatu yang berkualitas i bas enda. Selamat ulang tahun man bandu kerina anak-anak kami. Bage pe man banta orang tua ras kerina perpulungen. Mari sipersiapken generasi mudanta yang berkualitas, yang memiliki visi untuk masa depan. Tuhan masu-masu kita. Amin. Ertoto kita. Bujur isehken kami man bandu Tuhan, sebab katandu enggo ialoken kami. Genduari ertangkasna man kami kerina, maka kepeken kalak nguda pe banci mereken kontribusi pengaruh si mbelin i tengah-tengah kegeluhenna, i tengah-tengah jabu, i tengah-tengah masyarakat, i tengah-tengah gereja, bage pe i tengah-tengah bangsa ras negara kami enda. Adi kalak nguda ibereken kesempaten, ibereken tanggung jawab guna si e. Tek kami, anak-anak kami kalak si nguda, ia pe ietehna apai si mehuli, si harus ilakokenna i bas enda. Bagi Timotius si ipercayaken Paulus guna ngepkep perpulungen i Epesus. Luar biasa. I bas kengudanna, Timotius menjadi pemimpin, ngaturken perpulungen i Epesus alu mehuli. Erkite-kiteken ia memiliki pondasi kiniteken si teguh, e me kap nggeluh ngikutken si ngena ate Tuhan, ngikutken perentah-perentah Tuhan. Tuhan, bujur pasu-pasundu, gelah anak-anak kami pe kerinana banci jadi anak-anak si memiliki kualitas ras tanggung jawab si luar biasa guna memberikan pengaruh, mereken kontribusi ku tengah-tengah kegeluhen kami, i ja pe anak-anak kami enda. Pasu-pasundu katandu si enggo ialoken kami. I bas Jesus kami reh man bandu. Amin. Mari radu ras kita tedis kerinana. Mari siakuken kinitekenta, ninta dage radu ras mbelaskenca alu jelas ras tegas. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Banci kam kundul kerinana. Genduari seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi penginget ras ngergaken kiniulin Dibatanta e, ibuat i bas Roma 12 ayat 1 seh 2. Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku makluk si rukur. Tupung sisehken persembahenta, ras kita rende Kitab Ende-enden 385. persembahenta enda i bas toto, sekaligus bengket kita ku bas pertoton syafaat pertoto kita. Enda me tanda pengataken bujur kami, sebab enggo inanami kami kerna lias atendu, si la ngadi-ngadi isehkenndu man kami kerina anak-anakndu, Tuhan. Kerina si nasa lit i bas kami enda, enda rehna i bas Kam nari. E maka i bas paksa enda, Tuhan, enggo ipepulung kami, ibaba kami persembahen kami, guna mpermuliaken gelarNdu. Alokenndulah persembahen kami anak-anakNdu. Gelar Dibata saja terpuji ras ermulia. Radu ras kerina persembahen-persembahen si isehken kami i bas warindu si badia enda. Subuk persembahen tanda riah ukur, persembahen persepuluhen, ras persembahen-persembahen si debanna. Kerina enda guna encidahken keriahen ukur kami, sebab enggo igejapken kami kerna keleng atendu, Tuhan. Tuhan Dibata, i bas paksa enda ertoto kami, gelah tetaplah ipasu-pasuNdu kerina kegeluhen kami anak-anakNdu. Kam tetap si mereken kepentaren, si mereken gegeh kesehaten, si mereken keriahen ukur ras kemalemen ate, bage pe si mereken rejeki dingen kecukupen. Pasu-pasuNdulah kerina pendahin kami, bage pe ras usaha-usaha kami. Subuk kami si erdahin sebagai pegawai negeri, pegawai swasta, wiraswasta, perbinaga, perjuma, bage pe usaha-usaha kami si debanna si la pe ibelasken kami sada persada. Igejapken kamilah erkite-kiteken pemasu-masuNdu nge, maka kerina keperlun kegeluhen kami tetap tercukupken. AjariNdu kami gelah ula eraru ate i bas geluh enda, tapi pe persingetindu kami gelah ula kami merangap. Sebab soal cukup ntah la cukup enda labo bergantung ku bas asa kai buena si lit i bas kami. Tapi tupung kami ngasup ngataken bujur, ermeriah ukur, janah ngaloken kai si enggo iberekenNdu e, alu dem tanggung jawab makekenca, i je pe banci cukup ipakeken kami sentudu ras peratenNdu saja. Tuhan, i bas wariNdu si badia enda, i bas kami mperingeti 72 tahun anak-anak kami Permata i tengah-tengah gerejaNdu GBKP, persadan man anak gerejanta. Tuhan, pasu-pasuNdu anak-anak kami Permata kerinana. Subuk si sangana i bas sekolah, gelah tutus atena i bas persekolahenna. Terlebih i bas ia genduari ngikuti pendidiken arah sistem daring. IberekenNdu tetap kesabaren, semangat man anak-anak kami, gelah banci ikutina kerina proses pendidikenna alu mehuli. Anak-anak kami si sangana berjuang guna ndungi studina i bas penyusunen skripsi, enda pe Tuhan si mukaken dalan, gelah anak-anak kami banci ndungi skripsina alu mehuli, janah adi ujian skripsi ia, Tuhan, banci ia lulus, ndatken asil si terbaik i bas enda. Anak-anak kami pe si sangana ndarami ingan sekolah, enda pe tetap endesken kami ku bas tanNdu. Tuhan si mukaken dalan, gelah i bas paksana anak kami banci ndatken ingan sekolahna si mehuli guna masa depanna. Anak-anak kami si enggo tamat i bas persekolahen, janah genduari sangana ia ndarami dahin, Tuhan si mukaken dalan, gelah i bas kengudanna pe banci ia ndatken ingan erdahin guna berkarya i bas kegeluhenna. BerekenNdu tetap kesabaren, janah berekenNdu kesempaten, gelah alu bage Tuhan anak-anak kami pe banci i bas kengudanna ia jadi saksiNdu arah pendahinna. Anak-anak kami, anak perana si nguda-nguda pe, adi enggo lit sura-surana gelah jumpa ia ras teman geluhna, enda pe endesken kami ku bas tanNdu, Tuhan si masu-masu rencana-rencana, sura-sura anak-anak kami, gelah banci jumpa ras teman geluhna. Saja Tuhan tetap ipersingetindulah ia, gelah sisada kiniteken ras kamilah. Alu bage Tuhan, kune kenca ia kari manteki kegeluhen perjabunna alu palas Kristus, alu ipasu-pasu i tengah-tengah gerejaNdu. Bagem pengarapen kami. Jenari adi anak-anak kami si enggo lit rencanana, janah enggo lit tanggalna, waktuna, guna ngaloken pemasu-masun, enda pe endesken kami ku bas tanNdu, pedauhndu kerina alang abat, i bas sura-sura si mehuli enda, gelah kerina rencana perjabunna pe banci erdalan alu mehuli. Pasu-pasundu pe kami selaku orang tua, berekenndu kepentaren man kami, i bas kami mendampingi, i bas kami mabai anak-anak kami guna erkemalangen man Tuhan, bage pe nikapken masa depanna. Kepentaren si rehna i bas Kam nari, Kesah Si Badia ngajari kami, gelah banci kami berkomunikasi alu mehuli ras anak-anak kami. Adi lit kami orang tua, hubungen kami ras anak-anak kami kurang mehuli i bas paksa genduari, Tuhan, mekuah ateNdu, gelah sampatindu kami, gelah banci mulihi hubungen harmonis antara orang tua ras anak-anak kami, banci terjalin i bas kegeluhen kami. Adi lit anak-anak kami enggo ndauh perdalinen kegeluhenna, Tuhan, enggo ndauh i bas Kam nari, lanai ietehna apai si mehuli si harus idalankenna. Tuhan, ngarap kal kami, gelah banci mulihken anak-anak kami ku bas dalan si payo. Alu bage, Tuhan, anak-anak kami pe i bas kengudanna banci ia mulihi ngikutken si ngena ate Tuhan saja. Kerina anak-anak kami si berkarya i tengah-tengah bangsa ras negara kami, arah kerina dampar kegeluhenna, pasu-pasundu, Tuhan. Subuk anak-anak kami si ras kami tading ras kami, bage pe si ndauh i bas kami nari, si tading i Indonesia, bahkan i luar negeri, i japa pe anak-anak kami, Tuhan si nemani dingen si ngkawali ia kerinana. Jenari Tuhan, la lupa kami ertoto nandangi gerejaNdu GBKP Merek, i ja kebaktin si ilakoken kami i bas wari si sendah arah GBKP Merek. Pasu-pasundu gerejaNdu GBKP Merek enda, Tuhan. Wari lepas wari, gelah terjadi pertumbuhan si luar biasa nandangi kemajuan jemaat Tuhan i runggun i GBKP Merek enda. Pasu-pasundu pandita, pasu-pasundu serayandu pertua diaken, pasu-pasundu pengurus PJJ, pengurus kategorial, radu ras perpulungenndu, gelah ras-ras kami siak-iaken, saling mendukung sada ras si debanna, guna pengembangen Berita Si Meriah, gelah perpulungenndu i GBKP Merek pe banci terus maju ku lebe enda. Termasuk runggun GBKP Mula Rakyat pe selaku runggun, pasu-pasundu, gelah i bas ia ngepkep perpulungen Merek enda pe banci terus iaturken alu mehuli, bagem pengarapen kami, Tuhan. Jenari ertoto kami kerna persiapen kami, persiapen bangsa ras negara kami menyongsong pilkada i bas tanggal 9 Desember tahun 2020 enda. Pasu-pasundu, Tuhan, gelah tuhu-tuhulah kami masyarakat Indonesia i bas ndatken pemimpin, tuhu-tuhu idatken kamilah pemimpin si memiliki karakter, memiliki integritas, si berkomitmen guna memajuken bangsa ras negara kami enda alu mehuli, Tuhan. Khususna Tanah Karo si malem. Masyarakat kami enggo mulai ngidah ise paslon bupati ras wakil bupati si akan ikut i bas pilkada tanggal 9 Desember 2020. Tuhan, ngarap kal kami, gelah ngawan GBKP i japa pe, Tuhan, i bas Kabupaten Karo, gelah tuhu-tuhu kami uga berkomitmen ndatken pemimpin si tuhu-tuhu banci mabai Tanah Karo ku bas perubahan-perubahan si lebih baik i bas masa-masa si reh enda. E makana sue ras anjuren gerejandu, gelah masyarakat, bage pe warga GBKP, tuhu-tuhu menolak money politik, enda iarapken kami. Ula idayaken kami hak suara kami guna memilih pemimpin si tuhu-tuhu banci mabai kiniulin man kuta kami i ja kami tading. E makana man kerina paslon si enggo mendaftarken diri pe, Tuhan, gelah labo terjeng sura-surana ngenca atena terpilih jadi bupati tah wakil bupati, tapi i bas keterlibatenna i bas pilkada enda pe merupakan tanggung jawabna guna mendidik masyarakat i bas memilih pemimpin. Alu bage, Tuhan, ia pe percaya diri adi visi ras misinalah tujunna guna memajuken Tanah Karo si malem, tek kal kami, ia pe akan ipilih oleh rakyat si rulu enda. Gelah alu bage, Tuhan, i bas ia jadi pemimpin bupati, wakil bupati Tanah Karo kari, tuhu-tuhu kemajuan Tanah Karo si malem banci teridah. Bujur Tuhan, kegeluhen bangsa ras negara kami tetap iendesken kami ku bas tanNdu, khususna i bas upaya-upaya guna penanganen COVID-19, enda pe tetap iarapken kami. Tuhan si masu-masusa, adi banci gelah erpedasna idatken vaksin Tuhan, gelah banci ka kami lebih tenang guna ndalani kegeluhen-kegeluhen kami. Bujur Tuhan, bagenda me pertoton kami, iendesken kami man baNdu, arah AnakNdu, Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Genduari seh me kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata ndilo rudang-rudang gereja jadi temanNa ndahiken dahin si mehuli. Kuga dage nindu? Aku erpadan makeken geluhku tudu ras sura-sura Dibata, jadi kusihen ras maba kemalemen ate man sekelewet kami. Enggo ibereken Dibata rudang-rudang gereja man banta, jadi erta i tengah-tengah kegeluhen gerejana, guna ndalanken si ngena ate Dibata. Uga dage nindu? Aku erpadan ngergaken ras megiken isi pusuh rudang-rudang gerejandu, dingen jemba ia ikut muat bagin i bas ndahiken dahin gerejandu. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, ras kita rende Kitab Ende-enden 309 ayat 1 saja. Mari radu ras kita ertoto alu melasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi la min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, bengketilah kegeluhenndu, janah jadilah usihen ku sekelewetndu, dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Amin. Talenta si nibereken Dibatanta, jadi min erlipat ganda, tutus ateta ndahiken dahinNa, amin pe mberat, tapi na ermulia. Kalak si malang nandangi Tuhan, la kam nggit nimbak, labo nggit nogan, maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu mekarus. Geluhta babo doni la kal ndekah, ola min kita nggit nila, ian cubai setan nasi ngera, Juru Selamat erbanca kita pula. Kalak si malang nandangi Tuhan, la kam nggit nimbak, labo nggit nogan, maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu mekarus. Ersadalah min arihta kerina, make kata ras pedana, gelah ni Tuhanlah tetap mulia, i je me teridah i bas lagu langkahta. Kalak si malang nandangi Tuhan, la kap nggit nimbak, labo